Ada ini yang coret-coret kata mama. Marah mama nanti. Sini. Kalau nulis di sana yuk. Kalau nulis di atas kertas jangan di tembok. Ih, comel banget. Mama, lihat gaya manjanya. Nggak mau dikit. Nggak mau ya. Ya, sini penanya dulu, penanya sini. Udah simpan. Ini lihat buku ada di atas kertas. Jangan lagi-lagi. Iya, jangan lagi-lagi nulis di tembok, oke? Bukan, kata jangan lagi-lagi videoin Iin. Itu ada lagunya kan? Cuma lagunya? Jangan Udah pernah dengar di lagi. Iin, jangan. Kak nanti ya. Itu mama, itu foto mama sekarang. Iya, tapi mama nggak coret-coret tembok. Jangan.